Kuko nta muntu n'umwe atagomba kwishimira urwego agezeko. Aha ni he none yishima adashaka ku no bantu. kwereka abamugwanije yuko Nta yateye muntu iyo n'umwe arenze ntambwe. abantu bamugwanya kubishima ko none aha nihe ibindi bimwe bimeze gute? N'ubu rero yazana ibintu biza guhura n'ivyo abantu bakeneye bariko barabamwo. Na cyane cyane ko abantu aba vulnerable ni benshi ku isi. Taginga n'aba ba vulnerable, uze kuvuga bwa bujambo buza gutuma bumva yuko umenga barakozwe, ko barafashije. Bizotuma ejo canke hirya y'ejo umenga uzoga muri trend, uzoga muri hit, ibintu bimeze neza. Naho rero. Donc dukoresha ya mvugo Sadbigira kuvuga turabibihe Cane gose. mu kwandika. Urakoze, ivyo binyeretse impamvu hari abaririmbyi mu minsi yahera bari bari on top, mugabo umengo nta bishasha. None si Billy Man Boy bari Ariko hehe? kandi Double J. urabona yuko Double J None Double J ari ariwe hehe? yarahora adodesha Kiriko. Voilà. Mugabo Uribuka gakubita nivyanka gose nzogirana. Zoduga. Nzoduga. Oya, gushika kuri Z'ubuzima bwari ziza tubayemwo we. Gushika kuri za nta gasoko kugenda. No. Urabona ko Kiriko yarakidoda, mugabo uno munsi Kiriko aronka show, Double J ba oh. Okay, ni equipe nibaza ko buzuzanya bo batangora. Boy, nivyo iwabo ngira n'amayaronka barayasangiye. Okay. Nkavyonze. Ni.